Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhulanso Bon Kalindo masana uno wapa 20 February 2025. Ndiye paja Bon Kalindo akabweranso kuyankhula kachiwiri, ndi kuti pamakhala kuti pachitika china chake. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi Bon Kalindo masana uno wabwera ndi zotani. The DC, masana apa 20 February 2025. This is the DC, voice of reason. It is up to you to ignore this voice, ignore it at your own peril. Koma ine ndimabwera kupereka malangizo poyenera kuperekedwa malangizopo. Zili ndiwe uzimvera audio yangayi kapena usamvere, koma ineyo sinimangobwera ayiayi popanda zifukwa. Makamaka cholinga changa chimakhala to inform and educate, komanso to make you aware of what is happening behind your backs. Audio yanga ya masana uno pa 20 February ndikufuna ndiyichite address kwambiri kwa anthu amene amazitenga mu dziko lino kuti ndi ophunzira, ma professors, ma doctors, ma lawyers, ngakhale president or vice president amene muli nawo pafupi. Anthu amenewa, audio imeneyi muwapase, chifukwa anthu ena amazitenga kukhala wophunzira and chifukwa chokuti anapita ku college, ali ndi ma degrees, amatchedwa ma professors, amaziona ngati ndi anzeru kwambiri kuposa wina aliyense pa dziko lapansi lino. Wina aliyense ndi wofunika. Ndi chifukwa chake mmamuona munthu okuti anaphunzira kwambiri amakagwiridwa ntchito ndi munthu wosaphunzira, kusonyeza kuti si zonse zimene munthu ungaziziwe. Pali anthu ena ophunzira kwambiri koma ndi ma savage, ndi mabulutu amene sakudziwa kanthu, chikhalirenicho ali ndi ma degree, ma doctorate ndi ma professors. Choncho inu amene muli pafupi nawo anthu amene amazitenga kukhala ophunzira, mwauze kuti kuyambira lero azilemekeza anthu amene ndi amphawi, azilemekeza ndi anthu amene sanapite ku sukulu, chifukwa mwa iwo muliso nzeru. Zimakhonza kupasidwa munthu mankhwala ndi munthu wokuti sanapite ku sukulu koma ndikukachira matenda. Izi ndi zimene Mulungu anazikonza ngati chinsinsi. Uthenga wanga masana uno upite ku Malawi Law Society, chifukwa mwina ndi amene angandimvese bwino. Upitenso kwa Speaker of National Assembly, Leader of the House, Leader of Opposition, Attorney General komanso Chief Justice, kunena kuti posatira zimene zalembedwa m'masamba a mchezo, kunena kuti President Chakwera ati mawa lino akuchita engage achinyamata kuti awalongosolole za mu SONA, komanso achinyamata awo from 30 down years akhale ndi nthawi yofunsa mafunso, kumufunsa President Chakwera nkhani zokhuzana ndi chitukuko 500, chitukuko chokwana 500 chimene chili mu SONA. Nafuna inu anthu amene munapita ku sukulu, ena ife sitinaphunzire, koma mpaliyamenti motalowamo ndipo tikuziwa what standing order is, tikuziziwa bwinobwino malamulo a parliament komanso malamulo a dziko lino. Kutenga nkhani ya SONA kupita nayo kunja ndikumakaichita debate parliament isanachite approve, parliament isanachite adopt, ndikulakwira malamulo a dziko lino. Ndipo zikhoza kutheka kunena kuti a parliament akhoza kuyichita reject SONA ija. It is a recipe for disaster. Nkutheka kuti anthu ena akuzitenga kuti ali ndi mphamvu kwambiri, amalitenga dziko lingati lawo ndikumamuchita advise president in a wrong manner. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti mumpwetekesa president wanuyo. Malamulo aku parliament ndiyonena kuti sizimalola kuti nyumba imeneja mukalowe munthu amene asali member of parliament ndikumakakambirana nawo nkhani zokhuzana ku parliament. President Chakwera adalumbira kuchita uphold the constitution, kuzachita protect constitution. Koma leroli mukamulola Chakwera ndikupitiriza ndi pologalamu yake yokuti afuna achite engage achinyamata ndi ena okwanira 100 amene ati amufunge aziyankha mafunso kwa achinyamata osiyanasiyana, muziwe kuti you are undermining parliament. Mukuyitenga parliament ija ngati ndiyosafunikira. Koma izi ndikunenazi mwina simungazimvese. That is why ndikunena kuti a Chief Justice alowererepo, Attorney General alowererepo, Leader of Opposition alowerepo, Leader of the House, Speaker of National Assembly, komanso Malawi Law Society, kunena kuti ngati President tingamulole kuti aziphwanya malamulo ake omwe amene analumbira kuti azawateteza, ndiye kuti ndikuyitenga nyumba ya Parliament yokuti ndiyopanda ntchito. Ine ndikuona ngati nzeru palibe, chifukwa kanakhala kuti President ndi wanzeru kapena ali ndi ma advisors anzeru, bwezi pano atamulesa kunena kuti, "Bwana, you are crossing the red line." Musatenge mawu a "crossing the red line" ndikuwalowesa m'Parliament poopseza anthu. Munayenera mumuuze wanuyo kunena kuti, "Bwana, ine ngati Leader of the House, by taking issues za ku Parliament, Parliament isanachite adopt, Parliament isanachite approve, ndiye kuti mukuchita flout malamulo a Parliament," kusonyeza kuti zimene angakambirane m'Parliament mo zili baseless, zimene angakambirane m'Parliament mo ndi zopanda ntchito. Ndiye inu ngati a President mukatenga nkhani imeneyi ndikuwachita engage achinyamata amene ambiri mwa iwo ndi osauka, amangoyimba m'manja. Mukaonatu anthu anu akubwera m'misonkhano mungati mmene kunali kwa Vice President, chigulu cha anthu kumene kujako, anthu aja sanabwerere kuzakusapotani. Kumene kuja anthu aja akubwererako zolandiralandira. And moreover, ndizodabwisa kunena kuti ntchito ya Electoral Commission yoteteza chovotera, chovotera chija masiku ano mukungochitenga ngati tsopano ndi any other document, kuwauza anthu kuti abwere azacheze ndi Vice President, ndikuwauza kuti abwere ndi chovotera, ndikumachijambula chovoteracho, kuchijambula ndikumalowesa anthu kumpanda. That is flouting constitution ya dziko lino komanso kuderera, chifukwa siziyenera kukhala choncho. Chinthu chovotera is a personal document and it is a private one, pakuyenera kuti tichichite protect. Koma leroli President komanso Vice President akuphwanya malamulo amene analumbira okha kuti awateteza, azawachita protect. Choncho masana uno ndikulangiza inu amene mwayandikana ndi Chakwera kunena kuti akanakhala ena anzeru, pulogalamu ya mawayi akanayilepheresa. Ndikunenatu iyi pulogalamu imene mukuwauza achinyamata kunena kuti aziyimba foni kapena azifunsa mafunso kuzera ku 0999 55 2280, imene mukuchita pretend as if ndi nambala ya President, yet nambalayo ndi ya Kevin Gumbi. Amenewo amene ati azifunsayo azikamfunsa Kevin Gumbi ndi gulu lawo, ndikumayankha ngati akuyankha ndi President. Kumene konso ndiye chinyengocho, kuwapusisa Amalawi. Ndimamva chisoni ndi anyamata akuno ku Malawi amene ena mwa iwo ndi ophunzira, ena mwa iwo anachoka ku college, akugwirisidwa ntchito ndi andale chifukwa cholandira 50,000 pa siku, because this is a grouping ya anyamata amene ndi osowa zochita, amene mukumalolera kumagwirisidwa ntchito, mayina anu kumapangidwa soiled ndi anthu andale kuti ati mupeze ma 50,000. Izi mukupangazi muzaphesa sogolo la ana anu, chifukwa anthu akukuonani. Choncho ndimafuna ndikupempheni inu amene muli anthu ophunzira, mukanamulesa Chakwera before it is too late, because backlash imene iti ibwere ikhala yonena kuti zonse zimene ati akambirane m'Parliament zikhala zopanda value. Zonse zimene ati akambirane m'Parliament, ndiye kuti olo adoption inati isakhalepo, ndiye kuti sipakhala vuto, chifukwa President wazipitisa kale ku ziko, waalola anthu kuti akatenge zinthu za m'Parliament azichita adopt anthuwo, yet amene anasankhidwa, amene anayikizwa kuti azikhala ku Parliament, anthuwo ndiye kuti mwachita jump. Izizi izi zikuoneka ngati za misala misala choncho, zikuoneka ngati za chamba choncho, zikuoneka ngati zati kuferanji, koma zili ndi bearing. Kwa anthu amene ali ndi nzeru akhoza kunena kuti munthuyo akunena zoona. So inu amene muli ma advisors a President komanso inu nduna zace, mukanamulangiza. Unfortunately, tili ndi ma advisors makape, tili ndi nduna makape, tili ndi ma Member of Parliament makape amene samafuna kuyima pa chilungamo. That is why anthu ngati ankandawiri aku Rumphi West ndi aja mukuwaopseza kuti asalowe m'Parliament. Ndalama zimene mukuonongazi, ma billions amene mukuonongawa, Mukanachita channel kuti akathandize Amalawi amene alibe chakudya. Awa mwasandusa kuti akhale akapolo, akhale anthu opempha. Anthu aja akumabwera ku misonkhano kwanu, ku zinyumba zanu, anthu aja sabwera kuzakuvoterani inu, akubwera kuti azalandire zolandiralandira. Ndipo voti ili ndiwo mu mtima mwawo. Ngakhale mukuyijambula chinthu chokha, mufuna mukapangire chani? Koma muziwe kuti anthu kunja kuno anasamba, anthu anasukusula. Kuti kunena pano, ku Queens, ku Queens, out of the 9 ambulances zikuyenda ndi ziwiri and zikuseva 34 hospitals in Blantyre. Ndalama mukuseweresa ziachakwera zimene mukuwapasa achinyamata opambana 500 or 5000, mukanazitenga ndikuthandiza zipatala. China ndi ichi cha Central, chinalibe madzi wiki yonse, ichakhala chopanda madzi chipatala wiki yonse yatha. Nena ndi awa akuvutika ku Queens. Ku Queens ngakhale anthu a dialysis akuyenera kuti apite pa machini, akuzunzika. Ndalama izi mukanazichita channel, even kuzakudya, even kukambirana ndi amwenye amene mukuyamba kumayendera m'manyumba mwawo kumafuna kuti ati muzitengamo forex, pomwe forex ili m'manyumba mwanu, forex ili nyumba mwa ma ministers, forex ili kunyumba kwa president, forex ili kwa anthu olemera amene ali connected ndi chipani cha MCP. Lero mukufuna muzizuza amwenye ati kumasatira kuti mukayang'ane forex m'manyumba mwawo. Ndalama zimenezi muzazilira pamawa. Ndalama izi mukuseweresazi muzazikumbukira siku lina mutakhala kuti nyumba mwanu mulibe mungakhale wamtambala. Instead of channeling zinthu zimenezi kwa anthu ovutika, ma billions amene mukufuna kuwapasa ma MP anu kuchokera mawa Saturday, Sunday, kuti apite akalongosolere anthu zamusona zimene kuli kulakwiranso malamulo, siku lina muzandikumbukira. Izi ndikungokuwuzani malo mokuti mwina mukanatenga ndalama zina muzipitise ku MANEB, zithandize, komanso kuwauza a MANEB kuti mwana akule bwino ndi sukulu. Tikunena pano, kafukufuku, ana a sukulu ambiri sanalipire mayeso chifukwa chakusowa, njala, zinthu zadula. Lero mukutenga ndalama zija ndikumaseweresa. Inu tauzeni chabwino anawo, Mungu asegulira 2 days, alipire, alembe mayeso. Tikanena kuti atsogoleri amawaja mmafunawa awaso mukuwagwirisa ntchitowa ndi sukulu. Kupanda sukulu sibwenzi panonso mukuwagwirisa ntchito anthu ngati awawa. Awa ni malangizo anga. Choncho Attorney General, Leader of the House, Chief Justice, Leader of Opposition, Speaker, komanso Malawi Law Society, thamangani, muthamangire ku State House, chifukwa munthu yakhoza kukhala president koma zambiri paja samaziwa. Siku lina mukamazamfunsa azakuyankhani kuti, "Ayi, inetu sinimaziwa kuti zikupanga inezi ndikulakwisa." Iyi ndi food for thought, zili ndiwe utenge kapena usatenge. Koma kupitiriza system chitidwe onena kuti muzikakambirana SONA, yeti chikhalirenicho simmatenga ulo budget kumakafunsa anthu, mmayenda mmahotelo. Ndiye lero imene mwaona kuti inu ndi SONA, awa simakobiri, mufuna muzikafunsa anthu, ndi uchisiru weniweni, uchisiru. Ndipo izizizi siziyenera kuchitika mu dziko la democracy. Ndi kuwatola Amalawi. Chiseko chakupanani nyonyolido. Kulamulira ziko simasewera. Kulamulira ziko is a tall order. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukotu kunali kuyankhula kwa Bon Kalindo, the DC, masana.